Allah memuliakan bulan nang penuh berkah ini wan menjadikannya untuk menggapai kemuliaan di akhirat kelak, nang merupakan kesempatan bagi hamba-hambanya nang bertakwa untuk berlomba-lomba dalam melaksanakan ketaatan wan mendekatkan diri kepadanya. Dikarenakan di bulan Ramadan nang penuh kemuliaan wan keberkahan, akan dilipat gandakan amal-amal kebaikan wan dibuka pintu-pintu surga wan ditutup pintu-pintu neraka. Allah memuliakan bulan nang penuh berkah ini wan menjadikannya untuk menggapai kemuliaan di akhirat kelak, nang merupakan kesempatan bagi hamba-hambanya nang bertakwa untuk berlomba-lomba dalam melaksanakan ketaatan wan mendekatkan diri kepadanya. Dikarenakan, di bulan Ramadan nang penuh kemuliaan wan keberkahan, akan dilipat gandakan amal-amal kebaikan wan dibukakan pintu-pintu surga wan ditutup pintu-pintu neraka. Maka bulan Ramadan ini merupakan kesempatan berharga nang ditunggu-tunggu oleh urang-urang nang beriman kepada Allah wan ingin meraih ridanya. Demikian disampaikan Ustadz Sukardi di jeda tarawih malam ketujuh Ramadan 1440 Hijriah di Masjid Al Khairat, Jalan Batu Benawa, Komplek Pelajar Mulawarman, Banjarmasin Tengah. Menurut Ustadz Sukardi, cara mendekatkan diri wan mendapatkan kecintaan Allah adalah dengan membaca Al-Quran dengan merenungi wan memahami maknanya, serta mengerjakan ibadah nang sunnah setelah mengerjakan ibadah nang wajib. Allah memerintahkan manusia, ujar Ustadz Sukardi, untuk selalu beribadah kepadanya. Perintah ini mengandung maksud bahwa ibadah merupakan sarana bagi manusia untuk bisa dekat dengan Sang Pencipta. Wayahini, banyak urang nang merasa dirinya jauh dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salah satu cara untuk mendekatkan diri dengan Allah adalah salat nang merupakan salah satu dari rukun Islam, jua merupakan kewajiban nang harus dilaksanakan bagi setiap muslim. Namun salat kada hanya merupakan kewajiban tetapi jua merupakan kebutuhan bagi kaum nang beriman, karena salat merupakan tiang agama. Ustadz Sukardi jua menyatakan, cara mendekatkan diri kepada Allah yaitu dengan memperbanyak tilawah atau membaca Al-Quran. Amalan ini kada hanya membuat kita semakin dekat dengan Sang Pencipta wan mendatangkan pahala, tapi bisa membuat kita menjadi pribadi nang semakin sabar, lapang dada, jujur, wan lainnya. Al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Tabarakalladzi, maha banyak kebaikan Allah, biyadihil mulku, hanya di tangannya, hanya di tangan Allah segala kekuasaan. Wa huwa, dan Dia, ala kulli syai'in qadir, atas segala sesuatu maha kuasa. Ayat 1 ini mengingatkan kepada kita bahwa semua gerak kehidupan ini dimiliki, dikuasai, dikendalikan oleh Allah. Kita mesti mengikut saja. Maka kalau kita mengikuti ajaran Allah, kita akan selamat karena semuanya dikendalikan oleh Allah. Jadi ibaratnya hidup ini seperti kita berada di dalam kapal. Kapal itu dikendalikan oleh nahoda. Semoga kita senantiasa, ujar Ustadz Sukardi, mendapatkan kecintaan Allah, karena itulah nang seharusnya dicari setiap hamba dalam setiap detak jantung wan setiap nafasnya.